Agent 540! Napalabas si mangpet ni Leonardo wano Agent 540 iti may sa anasolinek a lugar nupay progreso meten. Sigun kadagiti nakasarsarita na sigud ngawan makadanon alugan iti dayta lugar. Nagdiretso nga rod adagos iti barangay hall ket dita namam muna ti kapitan ti barangay. Namuan na nga daglaklako iti balay iti dayta a barangay. Sinapol na nga rod tinasaw nga glaklako. Ngay sutiagnagan iti undang. Ado tinamuan na kani bakit undang. Kit namam muna met ni Ilyo nga anak daytoy. Namuan na pa'y amay sa analawa dagati bambantayan ni Ilyo. Iti adayo basiten abantay. Iti may sarabi. May sa atrak tinagsardeng iti batog ti balay da bakit undang. Ni Ilyo ti may sa nakalugan iti trak. Itagagayam denggen nyo tituloy ti serye tayo itaalawas iti drama tayo anapauluan. Agent 540. Umay ka, Baro. Dito'y unag ti pagsaritaan. Nana, anya ngamin ti bagayo. Anya ti problema yo. Ti anak ko. Parag kita ket nasingpet met na Ilyo Uwan, nasingpet nga anak. Awan babalawakan ko na. Malaksid iti panang sukir na kanya. Anya? Nasingpet ni Ilyo. Saan ang makiririri? Awan ka apa na. Narespeto mo't kanya. Ngam ininutan asukiran na. Nana. Dakes anegosyo tinegosyo ti amo na. Nga akin ko iti banbantayan na adaga. Anya? Tapno amom, Baro. Prutas, una na iti biyahe da. Wan, prutas. Ado a prutas. Ngam, saan nga amin alinaon jay trakot prutas? Anya nga rod? Marihuana. Anya? Wan, Baro. Marihuana. Ay na, kanayon lapad padaanak ti sumangpet adakas adamag. Lukas ta nga agbiyahin da Ilyo. Kandagiti kakadua na nga agigyan ijay bantay. Sa anak anagbidot iti tinrong. Nana. No kasta, ado ti kadua na ijay bantay. Ado da. Dagiti trabahador. Kasta? Maruk, ibagbagakan ka da ito'y. Kasi kanti pagpatulungak. Kay kayat ka pagdawatan iti tulong. Tasaan ka taga dito'y. Amok ang mapagtalkan ka. Baligtad sa nana. Apay atal kendak. Kat italang nga umayak dito lugar yo. Tiyak kaya maisagmak dyan ako, Baro. Amom ngamin, mananggundaway dagiti tao dito'y. No amo daadakkel ti makwartada nga agipulong. Ay sus, dardarasendan ang mapanipulong ti maamuan da nga agar-aramid iti dakas. Anya? Adda tangdan ti agipulong? Adda. Asino ti mangted iti tangdan? Ni Kapitan Amado. Anya? Ni, imbagman, nagsaya atin ni Kapitan Amado? Tamangted iti tangdan kadagiti agipulong iti aramid iti dakas? Wan, Baro. Kasta ti kinasayaat ni Kapitan Amado. Iso a kapaminduanan a termino ita nabutusan kas kapitan dito'y. Isumat lagayam. Iso ajak kayat nga ibaga iti uray asino ataga dito'y. Nalimod ti may papan iti pudno nga imulmula da Ilyo iti bantay. Isu nga awan pa'y ti makaam mo iti dahi chay. Sige. Ibagayo pa'y nga rod noan niya ti problema yo. Kanoan niya mo't ti kayat yo ama aramid. Bareng matulungan kayo. Ado pa'y ti kayat ko nga ibagakan ka, Baro. Patsik asikan ti makatulong kanya. Agyaman na kada kayo amin natin mabunoy ti dati a meeting.
At payamin tada kayo tinak ipadamag. Pagimbagan nyo amin dito'y barangay Kubukob, ti waragawag ko itakada kayo. Andiyan na ito, Kapitan! Kas kapitan nyo, impagnak ti pan naka-aprobar dagiti kang Ronana project dito'y anagbalin a problema itinabayagan at tiyempo. No tigal sa dakad nakadanunan dito'y, kaya no nasilawan ti barangay tayo babaan ti serbisyo ti elektrisidad, masapol ang mapadanuman meten dagiti talon. Sigud asaan ang masuksukay no panawan ti kwarisma. Naprobaranan ti resolusyon may papan iti pan nakarami dan ti irigasyon tayo dito'y barangay Kubukob. Ay, nagmayakan! Hutday na tinapintas ngay padamag ko kada kayo. Emno da napintas adamag. Adamot dakes adamag. Makiktot kayo lakit di. Tayo tala mapasamak ti kastoy. Adamay sa kabarangayan tayo amang ibabain. Kat iso, ti parang ko ita-itasangoyo. Mangibabain ko na. Tama ibilang da ito'y ataw nga iges iti gimong. Natiliwa ka mismo. Iswa siya ko na mismo. Ti mangidatag kan kuha na iti autoridad. Ang sakbay nga rami dagday ta. Iparang ko nga umuna kada kayo. Napauli magkaimatan. Mawatak tirik na yo. Chiptano Tino. Irwaryon, day tamang ibapain. Unkap! Oh, kitaan nyo. Iso na ito eh. Di kabaranggayan nyo amang ibabain. Dino! Ano ti basol ni Dino, Kapitan? Day ta kabaranggayan nyo tinatiliwak nga gisarek kuma dito iti Shabu. Nga iwaras na, kadagiti agtutubo, nga anak dagiti na mabalin na a pamilya dito eh. No makita yung mantilangan na, adon ti kabul na. Nakilaban ngamin kadagiti barangay tanon tayo. Iso nga, anya pa ngay. Naglakam iti tiro ti batuta. Iso akas ta tilagana. Katita, halak pa dito yung gundaway amang ibagamanan kada kayo. Ano daman maamuan nyo nga agar-aramid iti may kaniwas, ibagayo kanya. Nakasaga na ti kwarta ama itad agunguna ti asino man nga agi-report. Narto. Oh, nanondang, apay. Imay ka kumamat ang nagdangag iti meeting. Nakitam ko madya natiliw da nga agiwarwaras iti Shabu. Adda ki dya itay. Aya. Kat, napanagna ka mo, di ba ka? Wala na. Awanan di kasayaatan no din ni Kapitan Amado Celestino. Malaksit akit kitaan na ti pagsayaatan mi amin dito. Isupayan amis mo ti mangitad iti gungguna. Iti asino man ang makaireport iti tao nga agar-aramid iti dakas. Bukod na a kwarta. Aglaplapusanan nga rod ti kinabaknang na. Wan, nalawa ka no ti sanikwa na iti Davao. Tan uray ijay ilo-ilo kan Cebu. Kasta? Saan nga rod asigod ataga dito eh? Talaga asaan asigod at taga dito. Kan, di ka makita aya, nagubing di asawa na. Wan nga rod, kasla anak na no alaen ti kwenta iti edad. Gaputa saan ani Elena ti original. At akan no sabali nga asawa na. Tangam, awan mat makaambaw. Sakmat agdamdamag kini Maridina nga ina ni Elena. Ala, tangay taga dito'y kamutan, amok nga adupay ti maamwam. Kat sapay kumaa, ta mapagbaliw ta di anak ko, asaanan anasken amabalaw. Kayat ko ti sumrek iti trabaho dito eh, Ilyo. Ura niya trabaho. Anyaya ti kabaalam at trabaho. Makitak iti langam ket. Di mo kabaalan ti trabaho iti away. Nagpipindas ti kurti dagi taramay mo. Madlaw asaan nga agigigam iti narugi tabanag. Kasta na ti panagkitam. Ngam di makulak anarigat ti panagbiag ko. Ulila ako na dumang. Oh?
Patyanak ko ma. Anya nga ron ti kabala matrabaho? Di oray agbangkag. Agmula iti konforme dita. Ken agkargador. Kabalam? Kabala ka. Ala, no, talaga kamot lang. Ikuyog kay Bantay. Ang, aguray kagayam. Yawag kong tupay kiniamong. Amangan no, di na kayatan ti agala iti sa bali pa ya trabahador. O sige. Urayag nga rod, no kaano ang maawagam. Awaga kitan. Oh, napintas to'y cellphone ko ngayon patulod ni among. Isungawan problema. Uray ka na yun akong tagag, kat ayos lang. Kabaruan a modelo ti cellphone na. May saday ta akang inaan ita a klase ti cellphone. Amok ama ilangaam ti di kalidad a cellphone. Pulos ajak kabalan ti gumatang iti kastoy. Inted ngamin ti amok. Galante nga rod ti amo. Talaga. Ket no, agkarasukat to pa iti cellphone. Iso nga, adon ti kakaanakak nga inikikan na iti libre a cellphone. Imbagman. Sige. Awagam nga rodan. Tapno maamwak adagos. No makastrek akmat a trabahador. Anya, agbalay na trabahador ije Bantay. Nanang, Kabailan na nga tati trabaho ijay. pagpilit met, di bayan nyo. Ala, makaamukan to lang arod kenkwana nanak ko. Wen, no makita ka na singpat, ken mapagtalkan, uray saan kung na pagtrabahuan iti nadagsan. Kaasi mahit. Sumurot ka talaga, ije Bantay. Wala na. Bayan nyo. Siyak timang bagbagakin ni Ilyo ng anak nyo. Alaman baro, sapay kumata dumngagken ka. Kastar. Di mo ikaten dita iskaparati da ita antigong alas dita. Da ita ti pangawis kadagiti customer. Tapno may ayaw da nga agpili kadagiti lako. Isungarot abay-bay ak dita. Nabalor da ita, no pa'y kasta ti langana, simple lang. Wen nga rod, kadaanan ti disenyo na. Talaga kadaanan. Di talat na ita nga alahas, Elena. Kanayon aday jay nga alahas ti umuna akitain na, no umay di pwesto. Wen nanang, mas daawak mat no apay. Asawam, aging ga ita, di mo pa'y laam mo ti maipapan iti dayjay? Jak kayat ti agdamag itinuan niya laditan. Amo kon ti ugali na. No nalpasen ti may sa abanag, di nan kayat nga istoryaan, tadi na kayat ama ipalagip. Makadadaal ka no iti talinaay ti panagbiag ti kanayon a panang pasubli iti napalabas. Dipindi mat iti dayta. Awan dayta nanang. Basta di na kayat alagipan ti napalabas. Iso anja kung damdamagan no apay akas talaunay ti panangilalana iti dayta. Ala, bayamo na, tinapatag. Di na kadangdang rana. Ken pagyamanak una yan, ti di na panang tubngarken ka. Idi imbagam ang makipagyanakon kada kayo. Saan a problema dayta kankwana, nanang? Basta di kay makibibiyang kankwana. Kan uray kanyak. Kagurgura na ngamin, ti man nakibiyang nga tao. Jay nga ilyo ti may sa kadagiti kagagatan a tao dito barangay Kubukob. Kasing ba't a tao da jay? Kastamot tinapaliw ko, Kapitan. Saan sa mo na mga lati apong na iti kadwada? Mga kanupay, Kapitan. Gatsak ti maysa. Di mo ibaga, mapan kamot agbangkag. Kaya't ko apadasan dagiti, jak pa'y napadasan akita ti panagbihan. Uwan mo't giti Dahil ti pagsayatan ti awan pamilya na no naduma, saan ka di? Uray sa dino ti kaya't mapapanan, makapan ka. Awan pang panunutom ang mabaybay ama pamilya. Wana, Kapitan. Ang maday bagakan ka, ket sapay kumata mayat ka. Anya dayta?
Imbis na mapan kay di bantay nga agkainaran. Apay no, tumulong ka lang iti barangay. Ha? Anya ti may tulong ko, Kap? Alam ka kadwa dagiti barangay tanod. Agkurang pa ilati bilang dagiti barangay tanod mi ditoy. Kwa. May mayatin da ita, ngamti mapan ka agkainaran. Padasik pa iti mapan iti bantay. Iti ayan ni Ilyo, Kapitan. Mala, adakin ka na ita. Nagdagang ti panawan. Isungarod anak kasuot ak iti pawad. Masaya nga naglako maamang kartip iti manggas na. Angam, mapudutan na kita eh. Jack na kaitugot iti naingpis a shirt ko. Sana problema da ita. Ngamne, dinagdildilawan no kanayo na nakasuot ak iti guantes. Dahita nga ron ti damagag ko mga Kapitan. Siguro, di yung kaya ta marugitan da kita ramay yun. May sa daitan. Ngam sana daita tiga punan. Tatak ko, daitoy. Tatak? Daito, iti pang bigbigbigan da kanya, dagiti padak a kapitan ti barangay, no agkikita kami di munisipyo. Ni Kap Guantis kunada kanyak no daduma. Kasta ka di, Kapitan? Naidumduma nga rod, pakabigbigan. Kampantiya kami niti Kastoy. Nakasutak lata iti Guantes. Pangpangis pa'y. Uwan nga rod. Ibagakan kan tiga puna sakbay amadlaw mo. Pangpangis a Guantes. Awanan ti sa bali pa'y a kapitan ti barangay ti doy. Iliming agsusot iti Guantes. Siyaklaang. Kanigid a Guantes. Pangpangis a Guantes. Amin laadi ka madmadlaw, baro. Jack nadlaw adagos nana. Isuti nang ipadlaw. Sa bagay, naimimbagan ta isuti muna anang ipadlaw. Wano nang ibagakan ka iti may papan iti dayjay. Makaunget no di mo matumpungan. Apay? At da inarabis na taga ditoy. Gapula iti panang dilaw na iti Guantes na. Inrabak ngamin dyan ang dilaw. Nga amangan kanu ngamin no makakarawa iti mang sipit iti imana. Isu nga agsusuot iti Guantes. Imanay day jayan, anang arabisan na iti tao? Wan, nainsulto ka no. Kat, husto mo't, saan na ya? Wen, mabalin ana insulto. Ngam, depende mo't iti panangibaga di tao. Angaw laeng, ngam na insulto. Isu aday jay, inarabis nan. Ayan ita day jay ana arabis na. Ay na, may sapay dayta. Mas daaw kami. Ta idi agbaybayag kat. Imanaw mo't dito yung dayja tao. Impanaw na ti pamilya na dito'y barangay may. Apay nga ta? Pinapanaw nga ta ni Kapitan? Awan makaamo no kastaman bilang ti makakapo. Nay, addadan, nagsublin baraw. Asino? Tinanggatang iti may sa abalay dita. Ay, imbagakan ka idita mo. Ni Melinda. Ti anak tibak nang? Uwan, mabit laeng tasabta. Agpada tagayam a solo flight amakon ko na. Kaslapas sa ti panagpasyar kon, ti pananggatang ko iti daytoy abalay. Basit? Kalaingan nala apagdagusak no agbakasyonak ditoy. Kan nalakalang mo ti panangila ko ni Nana Undang. Maay-ayo akmat ti namang gatang iti dayta nagdagusak. Napintos nga investment ti kastoy. Nang rona iti kastoy akita ti lugar. Wan nga rod. Ket sapay ko ma, ta makapagranatan to akan ayon. Inton masungad na pa nagbakasyon. Tore awan tour guide. Kampante tang agpasyar ditoy. Oray gan na talang. Okay. Itutukan ka ti contact number ko. Kat alaak mo ti number mo. Sige. Ang sayang. Sumurot ako na ijibantay inton malam. Padasik tagbangkag. Oh? Okay. Sumurot ak iti ibagbaga mabangkag. Agpasyarak ijay. Anya?
Asino ti agnagan iti Milinda. Anya ti banagan ti panagtalinaed ni Leonardo iti nasulinak a barangay. Gagayam di uliwan na denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas iti drama tayo na paulwan. Agent 540 insurat para iti radyo ni Lady Astudillo Aquino ken iti direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.